Pi apotlo longledet chirchiklo ke? Sang ave pu kok, neli vanglo amat sang ave, amang ke mo chiklo pon pinoi pun ke non ta vanglo sang ave. Jo chiklo longle atum aphan abangsi non bai lo thailo pusi neliphan nanglole jo chiklo ta. Sang akar do neli ke. Lake neli kar ave. Neli men si Ko Beypi pulo neli ke, Rongkor area pen neli. Neli ke vang asam dolo, jo chiklo ta vang sa longledetlo neli ke. Fingerprint ber nangver ma? Ber nangver seta sang si longledetlo, jo chiklo ta berlo seta longledetlo, anke non ta ko longle thuthedetlo. Itum ahin pen kopi puji don, kelong Nelitum ahin pen ke kipuji lason helo, keduk keboi aphan kerap-i pulote nangrap pamening pu jalo nelitum abangke. Neli son son e kelong ta lin pho ave. Lin pho ave ra sang ta neli chiklo jonni jonthom longde pulote koson lonte. Document thithe chit an ke chok pu seta nelitum ta chonangkok-i, keduk kelak rat atum ta. La document thithe an ta chok pu ma lo pu ke? O, jehak atum lasonsi nangpu mati to. Document an le thithe sa choklo pusi nangpu mati. Ladak entry lote document si thithelo. Amat la-an seta puthekthedetlo pu jasi nangpulo he. Tang ke neli son son e ko pulo jo. Lin pho ave sang non ta neli bang aphansi gari sona churi yap. Anke neli jangthu chethai nanglang. Lini lin thom. Ante kosonlo neli la lin pho ave sang. Nata rong pu lin lo na? Nelitum pu Rongkor. Rongkor pen? Anke neli non ta vang rap ari besi bang aphansi neli gari sona chohang. Jo chiklo ta neli bang aphansi gari sona chohang. Amatsi nanglitum thek-an pen nanglitum sa nangbor-i pidun nangpo. Ave, neli chor ave. Nangli konat pen lo kevang ke? Neli dak Bojar Ban Nepali rong pensi kevang. Oh. Me punon punon seta itum Hamren arat aphan ta nangli nangmatha pamesi kam nangklem nangji athe ladak ke sai chotiki ta ninghang ling athai ave, lapen kachongdat ta hajira ta ninghang ling dam athai ta ave. Non ke sungpik hangjang lo, netum lasi ongdung atum ke la ration card asang pen netum ning kethe pen ke kereng atum ta do. Lasi lason ke netum aphan nangvidetri. Ati netum ta monit panak, netum ta Karbi akhei panak ladak kedo arat atum panak, netum ta ha chongvi chongtham kengsang aso kali, konat mana aso kali, netum ta ladak aso panak. Lasi nangli methang aphan, nangli methang aphan kachimatha ason thaksi Hamren arat aphan ta nangli nangmatha tu lapen sang lapuchot kali, asontin ahin nathu pusitame nangli netum kelong nang asontin tame tovar punon, melang punon, hem rit punon, kadokave nathu tame nangli nangmatha pame pensi nangklempi nangji pusi neli ladak pen nangpachinilo. Sang kelongle aputhak alam abang ke lahelo, ne achiklo jontin ke lason avelang. Ba asap sap do. Seta non achiklo abang ke, mane achiklo abang 100 ata card abang thanpetlo. Mane sang nangchendundedet. Sang nangchendundelo pulote, na automatic a card abang thanpet titi. Anke laso alar, laso ahin kedo asang abang, Onno Bitoron pu abang pinei. Amat Onno Bitoron keklem abang, itum dak staff amonit kalidetlo, amatsi labang damsi manda, non la salesman atum abang laso abang thekthedetlang. Ansi la 100 a card thanpet apotsi non bang 100 a card ke vangvedetlo. Mane bang 100 a card pulote, mane 10 quintals bak hisap dokokpo. Card la sang nangleledet. Ansi hala itum a salesman atum ta kachininelo jatlo, amatsi la nangkeleledun apharman puta ajahak pidundet, amatsi ajahak atum aphan chetangtedet. Lasi non ke mane ration card ke continuous nangchendundelo pute lake a card si thi-et-e. Lasi non pini sang kelongle atum ta a card pi thithedetji aphansi netum abang ke keklemlo, nangtum bertekang kan na, non bertekang ke pute muni mo achiklo a card thithulo lipo. Pini ke bertekang abang ke laso achiklo bha ta mo achiklo longthuji. Oh, long. Misal la salesman atum abang si non akechokche. Salesman atum abang akechokche pu binong kali, latum ta kachinine bostu abang hala keklemver abang nang dak nangdodundedetlo hala pen netum hajira si kepon. Amat pu, amen pu ikha pen. Hala ke non amen pu nangnelo ba netum alongle kedo kalidetlo amatsi non ke pupon ta ale avedetlo he. Te non hala abang avedetlo, amat hala Onno Bitoron abang netum a salesman atum klem thekthedetlang. Lasi non si ansi si ne pulo nangtum la sang keron jut-et lote nangtum chedam ruk iti, seta nangtum ke netum staff lo, la onno bitoron pini card ketok ajat abang nangtum nangcherapdun nangji si netum non thanle, lasi penap penap di la sang kipi jut-et te latum abang netum a training pipo koson ma hala onno bitoron keklem nangji ko, mane suppose la asang nangchen dunde latum asang ahin dokok pu mati. Ahin dokok apor ahin pavedet nangji mane. Ahin pave pulote mane la manual distribution abang klem nangji. Manual distribution ke latum abang thekthedet lang. Lasi non nelitum pe penap penap di pen laso a training abang pipo, manual distribution abang paklemji aphan bor-i pu, mane jongsi by chance nangchen dunde bak thom bak phli bak dokok ta manual distribution abang kuri nangji, onno bitoron na. La kuri lote labang ke mane accurate 100% leverpo. 100% lele pulote mane hadak government atum ke alangtum ke chelang abang ke a performance kelang. Asang ko-an leke leke lele abang la, lave. Mane 100% distribution lo. Lasonsi government atum ke chepeklang kangtung. Lasi, laso apotsi non achiklo abang ke asap a problem abang ke dokoklo. Seta la manual distribution abang itum non klemthupo, lapen non itum mena amonit atum aphan than unbomlo, nangtum ration card ke sang nangchen dunde pulote la card abang ke thibompo, ako laso process abang do continue doverpo. Chiklo jon an sang nang card chongthum unde pensi labangso card thipo. Ene continuously chiklo jon thom lote kethilo lake. Chiklo jon thom si sang nang chongthum unde lake kethilo. La Rongkor pen kevang sarpimar. Neli pulo la ajahak atum abang nangber unde atum apharman ta lodunde ajahak atum abang si lasi laso sarpimar apharman hoito avedetlo. Chiklo jon ni ta. Oh, anta. Mata la isi ba ayo. Non WhatsApp along, social media along kejoklo. Phaikuni achiklo pen laso kejoi asang kipi avelo, laso kita pi ko. Social media along ke netum aphan ke ne neta theklongle, mane social media along sang avelo pu ke netum aphan ke government pen thangta instruction avelang. Instruction. Media along si ketheklong chot la. Social media. Thepa instruction dolo pulote netum ta mo rat aphan ta thanpo. Netum ba non ma ke government pen instruction beden ma si netum ke thangta ningje dun dak la laso alam puthe ke. Pini bang pharo isi sose armu atum aphan latum tip cheber-etlo, fingerprint bi-etlo. Tangte laso asang abang komantu pithuji? La next achiklo longpo. Phaikuni achiklo si pipo. Tangte la mo next Phaikuni achiklo kipi long bai non achiklo apharman tip, fingerprint keber tang apharman pen mo achiklo apharman ta long rapet. Oh, pen netum la palong-i aphan bor-ipo.